Ramkip i ummi dawtmi u le nau nu le pa hna nan dam cio maw? Lengcung tlang YouTube channel in nan kunem kan tlaih ṭhan hna. Pathian dawtnak thawngin October ni 16 kan phan ṭhan cang. Kan YouTube channel hi a hmasa bik ah subscribe na tuah rih lo si ahcun subscribe kha rak kan tuah piak law cun like te zong rak kan pe piak law share te zong kha rak kan pe piak ve ti kha hika hmun in sawm kan duh hna i lengcung tlang i tha a pemi nan dihlak cung Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Nannih nih tha nan peknak thawng i atu tiang hi ka kal kho peng, YouTube lei zong ka kal kho ti kha hika hmun in chim ka duh i nannih peknak ka herh hringhran ko. Cucaah atu bantukin lengcung tlang nan dirkam bantukin ka dirkam peng peng u. Cun mithar na si ahcun kan YouTube te kha subscribe tuah. Thawngpang kan chimmi a tawite na hmuh khawhnak ding caah subscribe tuah cun a zomi paoh nih like te zong kha tha rak ka pe cio hrang ko ti kha hika mun sawm kan duh hna. Cu share zong kha nan Facebook cio kha kan share piak u ti kha vun chim ka duh i atu hi thawngpang lei kha vun lut colh ko na u si law atu hi a dang deuh cu Kawlram cu a buai thluahmah ko i Khin U PDF zong nih nizan ah khan ralkap 40 an thah hna, a dang zong an thah hna ti zong kan thei ko. Man, Naypyidaw ah zong ralkap an minung pakhat an thah timi kong kan thei ko nain lengcung tlang aa timi cu Chinram deuh kha biatak te i aa timmi si caah nizan i thil a cangmi kong ah ka tlawmpal te vun than ta na ka duh. Siahcun thawngpang lei kha vun lut ko usilaw Laitlang lei kong kha biatak tein kan chim tuah lai. A hmasa bia Thantlang cu khua an chuahtak i CDF le Thantlang CDF le Kawl ralkap ralkap kahdohnak a chuak ruangah khan Thantlang in inn 19 zong a rak kang ti kha kan theih. Cucaah atu bantuk tein Thantlang CDF he kahdohnak a chuakmi kha caan zeimawzat ngol chung a ra si i aho paohpaoh nih phunzai cio a si. Asinain belte i kei cu Thantlang hi Bawipa nih umpi hna, Bawipa nih a dirpi hna i atu tiang hliamhma an tuar lo ti kha vun chim ka duh. Cucaah nizan i siava bei lo thil a tuah sualmi an van tuah sualmi thil a cangmi kong zong ka vuivaimi kan um. Asinatein Thantlang CDF nih khan Lai phung ning tein kan nih kan tuahmi a si tiin siava belo Mara kan unaupa thil a tuahmi kong he khan cungah thil a tlungmi kong he khan kan Lai phung te i sia te an tlai i ngaihthiamnak zong an hal hna cang hna i ṭha tein chungkhar le zong nih le khuatlang zong nih an ngaihthiam hna ti kha kan thawngpang ah khan kan vun chim cang. Cucaah mah karlak can karlak te ah khan an ra daih i aho paohpaoh nih kan thei ti lo. Asinatein zahan thla ni 15 a kan nizan August thla ni 15 ah khan Thantlang ka chungah Thantlang CDF le Kawl ralkap cu kahdohnak a chuak ṭhan. A chuak ṭhan i mah ka ah khan kahdohnak a chuah ah khan ralhrang lei hi minung pakhat a thi tiah Thantlang CDF nih khan thawngthanhnak an chuah. Atu tiang ah hin mipi lei in a ṭang Thantlang CDF nih khan thawngthanhnak pakhat an tuah chapmi um. An tuah chapmi cu mah Thantlang i nizan i thla an i kapnak ah khan minung ralkap i minung pakhat a thih hnu ah khan Thantlang CDF nih khan thawngthanhnak pakhat an tuah chap rih. An tuah chap rihmi zei dah cang ti si ahcun atu tiang ah mipi lei ah a ṭang lomi SS ralhrang kuttang ah ralkap le palik pawl cu kan i hmuh hna hmunnak kip ah kan i kap hna lai. Mipi le nan ṭang a ṭang duhmi palik le ralkap pawl cu CDF Thantlang nih lam lungsa tein kan i don hna tiah thawngthanhnak ah an langhter. Cucaah Thantlang CDF nih khan atu tiang hi ralkap Min Aung Hlaing a kuttang i a rian a ṭuanmi ralhrang pawl Thantlang mipi lei ah ṭang ding ah le CDM tuah ding ah khan atu tiang kan i sawm hna. Nan ral a si ahcun ṭha te kan i lawm hna lai, him hna hmuan kan i chiah hna lai ti kha lungsa te kan i don hna lai ti zong kha Thantlang CDF nih khan thawngthanhnak an tuah chih ti kha. vun chim ka duh. Pahnihnak, thawngpa hmanthlak a tam tuk la loin a tlawmte lawng ka lak caah a ruazia tu nan kan thiam lai. Pahnihnak, nizan ah khan zeidah cang kan ti si ahcun Kawlralkap anau Biosoti le Biosoti cu Tamu PDF nih khan he kahdohnak a chuak i minung pathum an thi ti kha mah kong kha ka chim lai. Second ramṭhen Tamu le Kalay kar ah Panta khua pawng ah khan August thla ni 14 ah khan khan Kawl ralkap nih an fialmi meithal lakter ah an fialmi hna kha Biosoti kha Pangta pang pangta pangta khua lei an rat lio ah khan lam cungah khan Tamu PDF nih khan an bawh hna i mah Tamu PDF khan an bawh hna na ah khan mah ka an pahnih kahdohnak fakpi a chuak. Mah ka kahdohnak fakpi a chuak i Biosoti lei Kawlralkap anau lei kha minung pathum an thi i hliamhma a pumi zong an tam ngai ti kha thawng kan theih. I annih Tamu PDF lei tu cu ahohmanh hliamhma an tuar lo, him tein hnulei an kir e ti zong kha thawng kan theih khawhmi a si. Cun nizan i Falam thil a cangmi kong he khan van chimnak nei lai. Falam cu thla na hlei li, na hlei thum, na hlei li, na hlei nga i kahdohnak a chuak timi kha aho paoh nih thawng an theih dih. Me kipi tlai in aho paoh pakhat pakhat thawng an chimmi kha aa lo dih lo. Cucaah kei kha Hakha Trump cherchan le a dang media chachan in pahnih in ka kom lai. I mah ka hi Falam media thawngzamtu nih a van ṭialmi kha Hakha Trump sa ka lakmi pakhat te ka van tan chih lai. I pahnih pathum i media i an ṭialmi kha ka vun form lai i mah kha keimah nih a ṭhat deuh timi ah khan chimphuannak ka nei lai. Falam media nih an ṭialmi ah The Hakha Times nih a van ṭialmi ah zeidah cang ti ah cun August thla October thla ni 13 ni 15 kar ah khan Falam peng chungah SS ralhrang nih inn 20 le inn riat kha a kangh a khangh ti kha kan theih i Ṭal khua a si zongah Thlaron a si zongah inn mei in a khangmi kha kan theih. Mah inn i mei a khangmi ah khan mah ah khan zeidah cang kan ti si inn 20 le inn sarih a khang i atu hi khua inn hi inn sarih khua sarih khua sarih hrawng bak hi atu hi ram lenglei ah chuak in ramdang ah um i ralzam ah an um. Mah khua sarih bak ah innkang a chuak hnu ah khan a lenglei ah an um i manpum 3921 bak kha atu hi Falam kar le Hakha ka i khuate khua sarih kha hi bantuk in ramlak ah an zam ti kha Falam thongzamtu nih a chim. Cucaah mah ka zong ah a tawifiang khawh chim kan chim si ahcun Thlairon khua ah hin inn 12 a kangh. Cun Ṭal khua zong ah hi inn 12 a kangh. A zapi te inn 20 le inn li a si ee ti kha an van chim. Cun mah ka hi bia inn zong Ṭal khua bia inn zong a kang hlei ah Thlairon ah hin pastor pa pastor Biak Thloi a umnak inn zong kha a kangh chih ti kha thawng kan theimi si. Cucaah atu hi Kawl ralkap hi CDF le CNA nih i bawmh i kahdohnak a ra chuak lio ni 14 le ni 13 ah khan ralkap kha minung panga an thi ti kha thawng kan ra chim cang. Pu Thani zong nih kha a chim. Cun mah ka ah khan mah kahdohnak ah hin Hakha le a rami Hnialon Thar khua i kapnak khan minung panga an thi. Asina belte atu i mah Ṭal khua pawngkam hrawng a thimi hi thei rih si lo. Asinain CDF CNA nih i bawmh i lam kha an hrawh i lungpi kar le thlairawn kar ah hin lonnak hin lam an hrawh tikah khan Kawl ralkap hi Falam lei kal an duh an kal kho ti lo. Hakha lei kal an duh an kal kho ti lo. Cuticun an cangvai. Cuticun an cangvai tikah zeidah cang an ti si ahcun mah ka ah khan nizan ah khan CDF nih khan CDF le CDF le CNA nih Biatak tein an ṭhuat hna. Mah lungpi kar le thlarawn kar ah khan ralkap a ummi aa tapmi kha an ṭhuat hna. Mah an ṭhuat hna kan motor pasarih bak an hrawh i hliamhma pumi 30 kar le 30 kar le pakul ka an si lai ti zong kha Hakha Times nih a van ṭial. Media cheukhat nih zong kha mah ka a thimi an um. CNDF nih cathanh an chuahmi ah minung panga silole pali ralkap an thi ti zong kha nizan i thil a cangmi kong ah khan an chim. Cun atu hi ralkap nih Falam lei ka kal an duh tikah an kal kho ti lo. Atu hi JCB lam remnak an nih minung kut in ralkap nih lam kha an rem le an rem cawk kho ti lo caah JCB an kawh hna ti kha a si. JCB hi atu lam remnak ding caah ana bak in an kawh hna ti kha atu hi lam hmun an phan le phan lo kha remnak hmun phan le phan lo kha a thei rih lo. Cucaah atu hi zeidah cang te lai? CDF CNA Bawipa in thluachuah pe hna selaw atu tiang hi ahohmanh nan Pathian nih nan thlacamnak an leh hna i atu tiang hi hliamhma a tuahmi an um lo ti kha theih khawh a si. Cucaah atu zong an i kap ṭhiamṭhiam te lai. Cucaah thlacam fapi bawm hna usih. Ka uar tukmi hna cu lam an hrawh. Hakha lei zong an kir kho ti lo. Falam lei zong an kir kho ti lo. A cia kala i lam laifang bak ah lungpi kar le thlaron kar ah bak ah an um ko. Lam pahnih an hrawh tikah atu hi vava an tum cang ko. Motor pahra cu maka cu an motor 30 lenglo cu maka cu an um ko ti si. Cucaah atu hi zeikhom si ah CNA, CDF i bawm in an ṭhuat ṭhan hna ding caah khan biatak tein thla cam usih law ralkap tampi an thi khawh hna ding caah thla cam usih. Cun mah ka zong hi hliamhma pumi zong an tam tikah atu hi mah hi sizung ah thlopbur ding ah Falam le thlopbur ding ah atu hi kalpi an i tim na i atu tiang kalpi kho hna lo caah mah ti khi cangvai na sile meithal kuan in nithum ni li chia cu a thi zong an thi lai. Cucaah lam an kal khawh no lai cun lam zong hrawh thluahmah in an um in hi bantuk kahdohnak a chuak khawhnak ding lengmang na ding caah thla cam hna usih ti kha hika hmun in sawm kan duh hna. Cun CDF hi cheukhat nih zei bantuk dah an si ti kha a kan halmi te zong an um. Cucaah mah te ah khan a pakhat te vun chim ka duhmi cu CDF hi CNA le CDF an i hmunkhat an i bawm ti kan thei popoh ahcun Zophei, Zotung, Mara, Thantlang, Hakha an i tel. CDF pengtlang pakhat nih hi Kumandu an nei dih. Cucaah Kumandu hi pali, panga, pahra ti bantuk an um dih. Zophei siseh, Zophei CDF ah Kumandu panga, Hakha Kumandu panga, Thantlang Kumandu panga, cuticun an um dih. Mah ka CNA nih khan mah Kumandu kha a auh lengmang hna i raltuknak ah atu a kalpi lengmang mi hna an si. Cucaah atu i Hakha ka le Falam ka i a kalmi CDF hi Kumandu lawng te CNA nih a auh hna ti kha a tawi fiang khawh cu mipi le nih nan chim nan thei ding kha vun chim ka duh. Cucaah zeikhom si thlacam usih, a rau hlan ah kan ram kan lak lai. Thantlang zong an tu an kan ṭha an ka ṭhan tikah atu hi Thantlang zong nih ralring an nak ca an chuah ṭhianṭhian ko. Nazi zingka nazi pasarih le a cheu a tling hlan paohpaoh Hakha ka in Thantlang ka aho paohpaoh nih nan ke siseh, motor siseh, motorcycle siseh, ahohmanh kal hlah u. Cun zanlei na suimilam panga le a cheu in zanlei paohpaoh kha na motor siseh, motorcycle siseh, ke siseh, ahohmanh nih leng chuah hlah u ti kha Thantlang CDF zong nih thawngthan an tuah. Cucaah nizan zong khuachung an i kap ṭhan, minung pakhat a thi, a rau hlan ah Thantlang sakha kan lak lai. Cucaah zeikhom si ah thla fapi cam u silaw kan ralpa Satan pa hi kan tei khawhnak ding ca miphun khuazaram ki ummi miphun dihlak nih thla fapi cam u si ti kha a dongnak vun chim ka duh i Chinram Pathian in kirveng seh. Lengcung tlang subscribe a tuah rih lomi mi thar si subscribe kan tuah piak lai zong kha hika hmun in lai zong rak kan pe piak u law cuticun thawngpang kan chimmi te hi a toi khawh chung in theih khawhnak ding caah khan hika hmun ṭang rak kan la piak u. Atui subscribe nan tuahnak thawng in thongkal zanga ka tling cang. na mipi nan thong si. Cucaah atu zong hi rak kan tuahpiak thluahmah u, rak kan bawm cham u ti kha a donghnak vun chim ka duh. Kan chim khawh tawk Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. A ngaimi vialte nan dihlak ah Bawipa nih nan umnak hmun cio ah thluachuah in pe hna seh law thaizing cu zarhpini si caah nikhani lei tu ah kan i tong ṭhan hna lai. Nikhani tu ah ṭha tein thawngpang tete bul tete emergency um ahcun kan thang ṭhan hna lai. Ka Facebook zong follow zong rak tuah u, subscribe zong rak ka tuah piak, like zong rak ka tuah piak u, YouTube zong rak ka tuah piak u. Kan i tong ṭhan hna lai ti kha a donghnak bia vun chim ka duh. Chun ṭha mang ṭha ri ko ne u.